Абон Змейкӕйы станицӕйы цӕрджытӕ бӕрӕг кодтой сӕ хъӕуы 170 азы юбилей. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ сарӕзтой сӕйраг уынджы. Адӕм иууылдӕр циндзинады фӕдыл ӕрбамбырд сты. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты кадджын уазджытӕ дӕр. Ацы бон ма уӕлдай ахсджиаг рауад юбилейы агъоммӕ базылдысты Змейкӕйы сӕйраг аллейӕмӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ сарӕзтой хъӕууон хӕдзарадон армукъа. Бӕрӕгбон йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Бӕрӕгбон ма цӕмӕй саив кодтой, уый тыххӕй нын радзурдзӕн йӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Зонд амонӕгмӕ хъус, цы зӕгъа, уый-иу кӕн, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй кус ӕмӕ баззай лӕгӕн. Змейкӕйы станицӕйы сӕйраг уынджы абон ӕрбамбырд бирӕ адӕм. Стыр бӕрӕгбон. Рагон станицӕйы 170 азы юбилейы фӕдыл ардӕм саккаг кодтой бирӕ кадджын уазджытӕ. Цымыдисаг программӕ ӕмӕ адӕмы хъӕлдзӕг ныхасы ахаст хъӕлдзӕг бӕрӕгбонӕн ӕвдисӕн уыдысты республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр, йемӕ ма Кировы районы разамынды уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ, афтӕмӕй. Хетӕгкаты Къостайы номыл бюст байгом кӕнынмӕ хъӕуы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты рагӕй. Праздник принято желать мира вам, добра, процветания, новых достижений в экономике, социальной сфере. Мир развивается. Я уверен в том, что вот молодые люди, школьники, они продолжат славные традиции своих старших и внесут в развитие нашей республики еще больший вклад. Юбилейы агъоммӕ базылдысты Змейкӕйы сӕйраг аллеямӕ, баивтой фӕндаджы уӕлцъар, сифтонг ӕй кодтой бандӕттӕй ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕйӕ. Куыстытӕ цыдысты программӕ ӕнцонвадаты царды архайды фӕлгӕты. Похлопайте. Вот так, красавец. Режь, режь. Спасибо большое. Хӕрзад дыргътӕ, халсартӕ, ӕхсырӕй конд продукци, дзидза ӕмӕ бӕлӕсты талатӕ. Адӕм сӕхи ӕрмукъамӕ иттӕг хорз бацӕттӕ кодтой. Цӕрджытӕн ам сӕ бон уыд алцыдӕр балхӕнын асламӕй. Ярмаркӕ ӕрбакодтам, ӕрбаластам фӕткъуыйӕ, пъамидорӕй, джитъри, чи дзы нӕхи хӕдзарӕй у, как морковь, цӕхӕра, джитъри, уыдон сты нӕхи цӕхӕрадонӕй. Хъазахъхъаг зарджыты къорд дӕр байгом кодта хи кӕрт. Алы уазӕджы дӕр зӕрдӕргъӕвдӕй айстой, хъӕлдзӕгӕй кафыдысты, сӕйрагдӕр та зарыдысты зарджытӕ. Концертон программӕйы размӕ хъӕуы цӕрджытӕн сӕ хуыздӕрты Тускъаты Таймураз схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕй. Хъӕууон хӕдзарадмӕ, ахуырад ӕмӕ медицинӕмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы курдиатджын адӕм дӕр рохуаты нӕ баззадысты. Се хсӕн Дудайты Верӕ, Саулохты Терезӕ, Баситы Нелли, Хуыбылты Виталий, Козаты Галинӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Змейкӕйы цӕрджытӕн дарддӕр дӕр бирӕ кӕй ӕнтысдзӕн, уый фидарӕй уырны хъӕуы хицау Дзуццаты Эльбрусы. Абоны бӕрӕгбон мӕнмӕ гӕсгӕ рауди тынг хорз. Уӕнӕй уӕхӕдӕг уынд уӕхи цӕстӕй хъазахъхъӕгтӕ куыд кафынц, ирӕттӕ куыд кафынц, зарынц, ирӕттӕ дӕр афтӕ. Объекттӕн сты планы мидӕг, уый мӕнӕ дом культурӕ, школа, первый школа на 350 мест. Мӕнӕ ма дарддӕр тротуар нын скодтой хъӕуастӕмӕ, иннӕ аз та у хъӕуастӕмӕй хъӕуы бынмӕ ма нын дзы баззадис, мӕ уый дӕр араздзысты иннӕ. Кафджыты къордтӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ уыдысты концертон программӕйы сӕйраг архайджытӕ. Адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой сӕ аивадон курдиатӕй. Сывӕллӕттимӕ та сӕ рӕстӕг ӕрвыстой аниматортӕ. Абон сӕ бӕрӕгбон кӕй рауад, ууыл дызӕрдыг ӕппындӕр ничиуал кодта. Ацы бӕрӕгбоныл Змейкӕйы станицӕйы цӕрджытӕ сӕмбӕлдысты цингӕнгӕйӕ, адӕм зарынц ӕмӕ кафынц. Кӕд ӕмӕ ам цӕрынц бирӕ адӕмыхӕттытӕ, уӕддӕр алкӕддӕр сты хӕлар ӕмӕ сабырдзинадыл хӕст. Пелиты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.